Sakgimikani ia gitko uia, indiba ia gitko A·chik mandean tariaha. Assamese ringani gitode skangoni ia git donga, Assamese-chi sea. Aroba ia gitko tarigipako Simon Marak inenba sekame, print ka·kame dona. Uni gimin Simon Marak manggipa ia gitko seaha inenba uia. Aro uni atchi damsongde Krima 8-ni ning·o Baregaon songo ong·a. Indiba haida ia gitko tariade Jorhato uni Jorhat Baptist Church-ni Assistant pamong ong·gitin somoio tariahakon inenba chanchichipa. Sechengade Assamese-chian sea, indiba ja·manosa uko translate ka·rikgrikao A·chikonaba translate ka·a. Indiba gitko segipade A·chikan ong·achim. Nambee, gisiko nangbee tarienba ring·angaha. Janmari Pal, Isolni Rasongna ring·gipa pagipa dolko mitelbea, Isol na·simangna patiangchina, aroba ia Upper Watregre Baptist Mondolio pagiparangni Nokgipa Isolna dangnike on·ani silroro namrorangchina namaskataniko on·a. Ia somoio an·ching Isolna on·pilskanirangkoba ra·napa Isol ong·a. Aro nang·ni on·gipa Isol ong·ani ja·gringo mandekoba saksa sakgipinna on·gipa aroba nang·na tanggipa Isolna on·pilskagipa mande ong·china na·a namnikaha. Chinga ia olakkiram ringona nang·ko olakkina aroba kamara je ong·na nangachim uanona donatani orientation inenba minga. Uni gimin ia sal somoirango an·ching jerangko skie ra·aha, mongsongbate deaconrangni kamrangni gimin skie ra·aha, deaconrangni kamni giminsa ong·ani gimin, gipinrangde chingkode nangjawakon ine chanchienba bang·an sokbatokja nika. Indiba pilaknan ong·achim. Attamo an·chingni chanchirimanirangba, olakkianirangba, an·ching pilaknan ong·a, da·oba pilaknan ong·gen. Basakobade, Isolni kattakoba, chanchianioba an·chingara an·tangna ong·ja, gipinrangnasa inenba chanchirongana. Changsao skigipa saksa, Gitel Jisu Kristoni gnigipa re·baanio maikai uko ra·chakgijagiparang dingtang dakako man·gen, aroba jringjrot dakingking sastiko man·gen, uani gimin agane skiengachimna. Aroba rake aganaha, uano grapa aro agam chikmijila ong·gen. Samsachibak noksik dako donggipa budepa saksa ka·ding napaha inora. Sikkoen ka·dingahana bide. Skiprakgipaba nikatana. Aroba uiana beba. O, iade. An·tango agam dongjae maiko chikmijilgen ine chanchienba ka·dingenga, ine uiana. Ong·a ong·akon, be budepara agam dongjahana. Uni gimin ka·ding napengana. Gipinrang chikmijiloba, angade maiko chikmijilpakugen, ineba ka·ding napengakon. Uni gimin bia rakkale aganatengana. Wajaringkoba chikmijilaigen. Wajaringkoba chikmijilaigen, jrip dakahana beba. Uni gimin gipinrangnasa iade, anggita agam dongpagija dongja ine chanchiana biara, indiba skiprakgipa aganatskaha, wajaringkoba chikmijilaigen. Unosa, o, da·ode angna ong·a ineba biaba uiana. Basakobade an·ching indake chanchia. Minggipin golpo gnang, kan·dika. Maibani gimin jiksesa gisik sagrikenba ku·sik on·grikjaengana. Noko nanganirangnaba agangrikjaengjokna. Indiba noko nanganirangde dongjringaia, bon·changja. Indiba unara uamangni asongrang dringo tebil chongipao lekka chonako, exercise book gingsa chonako donana, unosa see see donengana. Salsagipao jikgipa see donangaha, nokona chini dongjaha, cha bijak dongjaha. Alu aroba rasinkoba ra·babo inenba seorangaha. Segipaba uko nienba, o, indakgipa indakgipa dongjana. An·tangni lekka, notebook chonako ra·bokgipao uaba see ra·angaha aro uko ra·baahana. Uni ja·manode gnigipa salo segipade pring gipino songreangna nangengana bini kamna. Pringo 6 bajio rel gariara re·ana. Aroba rel station-ona bisongni donggipa biaponi aditan chel·ani gimin, iade 5 bajion chakatna nanggenna, aroba tarienba bia 5 atarangode re·angna nangtelgenok. Orade rel gariko srapgen. Uni gimin jikgipana bia ku·sikde agangrikjaengani gimin, holo donggipa lekkaon bia see donaha. Knal pringo angko 5 bajio de·mesabo. Aroba tusiaha, jikgipaba tusiaha, attamon maiko aganachim, ukoba nikmanaha. Pringo pringni jikgipa chakatenba, 5 baji ong·aha, chakatboha, ine see donaha. Segipade 6 ata bajiosa nikskana kuda. Rel garikode srapjajok. Indakede cholijawa, inenba segipa an·tangan jikgipachina re·angenba aganaha. Namjajok, an·chingde. Angade meeting-na re·angna nanggipaonan sokbana man·jaha. Rel gari re·angna nangachim. An·chingde indakede cholijawa. Hai, kema ka·grikgnok, ineba kema ka·grikaiahana. Aroba ku·sik agangrikna nangtelaiahana. Isol baksa relationship-ko an·chingna nanga. Isol baksa pangnan agangrikna nanga. Isol baksa agangrikjaode, uana baten obosta namjabataona an·chingna sokgenchim.